Jogu Desportivu CPLP iha kinta kalan, loron 24 fulan Jullu tinan ne'e, iha modalidade futeból, ekipa Cabo Verde konsege manán ho skor 2 a 0 kontra ekipa Portugal iha minutu 90, ho tempu extra minutu 3 kompletu. Iha inísiu jogu, bainhira árbitru fó sinál jogu hahú, ekipa rua lansa kedas kontra-atake tuir estilu jogu no tátika ida-idak ne'ebé sira-nia treinadór sira orienta ona. Jogu hala'o ho ritmu aas, ekipa Portugal hahú jogu agresivu, ofer bola husi ain ba ain, no iha ambisaun hakarak prodús golu, enkuantu liña defensiva Cabo Verde nian fó rezisténsia forte, no la fó oportunidade ba ekipa Portugal atu halo finalizasaun. Bainhira tama ba minutu 37 iha jogu primeira parte ne'e, Cabo Verde hetan oportunidade marka golu liuhusi fallansu defensivu Portugal nian, nune'e jogadór António Pedro ho kamizola númeru 7 aproveita xuta kantu no konsege fera rede ekipa Portugal nian, nune'e skor sai ba 1 a 0, to'o jogu primeira parte remata. Enkuantu iha segunda parte, ekipa Cabo Verde kontinua ho estilu jogu agresivu, fó presaun ba ekipa Portugal liuhusi liña médiu, maibé la surtu golu. No treinadór fó tékniku sira muda estratéjia liuhusi substituisaun jogadór sira husi ekipa rua ne'e, hodi troka dinámika jogu. Jogadór sira kontinua esforsu, no iha minutu 97 iha segunda parte, jogadór Wesley Patrick ho kamizola númeru 9 husi Cabo Verde marka tan golu ba guarda-rede Portugal nian, nune'e skor aumenta ba Cabo Verde nian 2 a 0 ba Portugal. Maske Portugal kontinua ho esperansa, koko lansa kontra-atake, maibé liña defensiva Cabo Verde sólidu tebes, entaun halo jogadór husi Portugal susar uitoan atu marka golu. Nune'e, jogu modalidade futeból ekipa Cabo Verde ho Portugal ne'e, Cabo Verde sai kampiaun ho skor 2 a 0 to'o jogu remata. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.